We have future in the heart. United we for liberty together we always stand. People power, our power. I am going to ask Honorable Mike Speaker to lead us in our Busoga anthem. Thank you so much. Akabonero Deni okwata ebyokwata ebyokwata zibitegeera deni deri tagenda. Tuli bino yenga twesiimye ino olwainaiko oyo Busoga Kibumba eyatuwa olw'ekirabo eky'ekikulu twesiimenga Busoga tebenkerenga yesenese. Abantu mwena mwena mu Busoga mwide twisanenga embeera ise bantu nga n'omutwe gwaife n'omwoyo omwawufu tugonzaganyenga enyina ya Uganda etebenkere. Tuli bankabino yenga twesiimye ino olw'enaikono Busoga Kibumba eyatuwa olw'ekitabo ekyo ekikolo tweyimbenga Busoga tebenkerenga yensenese. People power. Olutalo nga luwedde tuliyambala engule, tuliyambala engule, tuliyambala engule. Olutalo nga luwedde tuliyambala engule, tulivimba mu Uganda empya. People power, our power. Sekaito tuwe swala. Eh, mboine nga wuzwagirina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bana mtihani. Kibumba yebale atusobozesezza okusala Kiyira ate twaida kweno eri baganda baife bwetweidi bwetwerera ebbanga lyona lyona Abaganda n'Abasoga okwerera ti kiyaka ti kiyaka. Era nze nabuuza kulata wange lwaki yasala yaira eno ate yatoola niga eitooke yamutoola luuyi eno, aye bwe nakula natuuka eno nategeera nti niife omuntu atya omulala. Era tubaire tunigirizibwa mu nsi muno, Omuganda bamunigiriza inho, aye buli lwebanigiriza Omuganda einho, Omusoga anigirizibwa emirundi times 2, kubanga ono bwe bamugonza owa wano Omuganda, Omusoga aba mwangu wakola ki? Kubanga tutambula oti lutegere ate tulina we are neighbours, we are neighbours in everything, the way we look, the way we speak, ekyawulamu nti ffe Oluganda baalukopa ku Lusoga, kale Oluganda luba lumenhefu ebiseera ebisinga ng'Omusoga ali kuwuliriza. Aye ate bwe natuuka eno boona bankoba nti Olusoga n'olubangulebangule mu lulimi oluki? Oluganda. Baganda bange bannaze mwebale inho ekisooka ku lwange nga Alex Wilson Mufumbiro okutuweesa imwe ba tiimu abali available kuba buti bwokoba nti Busoga eidhe ni muba nga nimwe mwidhye nga esimu yabaire ya lunaku lwaigulo kitegeeza nti nimwe bale beene be bayogeraku Abasoga abaasalagho okukyusa obukulembeze era nga mu kisaana kyakumirire abonabona. Bwe twaja mu bokisi Abasoga for the first time kuba kule baagobanga nti tutegeera tutegeera nga tibitegeerekeka. Nze naava eno nainonhola ate oja Abasoga ati tukola. Aye ku mulundi guno Abasoga bwe baaja mu bokisi baategeera ekintu kipya. Baba Kyagulanyi Robert Ssentamu Ngobi ng'ana mu maiso g'abantu bano okulobera ekintu kirala. E Busoga wawangulayo ate tiwawangulayo na 50, tiwawangulayo na 60, aye wawangulayo na 80%. Nze obululu obwange okubugaita ku bwa Pulezidenti buyinza otusizaawo enaku imeka? Isatu. Aye obwangu bw'okutegeera ni bwa Onalebo Manjeeri. Onalebo Manjeeri bwe yafunanga 190 iwe ng'ofuna bisatu. Ate ono oponenti we yamukuba yaalekera n'okulowooza mu kulira n'okwiba yaikiriza buki? Bwibi. Na buti yalambaala. So bw'aba nga ono yalambaaza oponenti we, baaba bwe wagema ku Museveni na buti ngumbi alinga mazima na buli kale. Ekyo kirina okusomooza bw'aba ng'engalo dhe ndi kuwulira ti n'edhiri kwidha edhaagabula dhiti buli dakiika nga twawangula ebyo. Tubuzaayo dakiika ki okutaagho okwighagho omubiri obululu nga bwe mwaja mu bookisi ate twona tubufuule nga butuusa Ngobi Entebbe Entebbe. Nja kwogera ebigambo bitini aye awali lata waife Pulezidenti wa Uganda omulonde Robert Kyagulanyi Ngobi, ku lwaimwe ndidhye nze nga neewaayo nga ebigambo bino mbyogera, ka mbyogere nga muligho. Nze tiri ku Palamenti, tiri ku Meeya, tiri ku LC 4 oba 5. Nze bwe nanoonia omulundi guno mu by'obululu, nanoonia kalulu ka Pulezidenti okusinga. Pulezidenti yawangula. Ndi mumativu inho nti yakola ki? Buti imwe Abasoga ndi basiibula, nze nja kulwanirira kalulu ka Pulezidenti. Ebizibu ebiri e Busoga, Honourable Manjeri yenka tabimala. Ni bw'onaleeta MP kika ki, tamala. Ekizibu kye tulina kya musaadha atudhooze, atumanhiriire, atutyanse, atukalakaite nga ni Museveni atumaanie. Twakolyoka nga tuli nkoko eriku n'ebyoya. Banaimwe abatyaime wano, emboozi abandi bayinza okuwayo ebindi, tiidhi bino biki, tiidhi bino biki, tiidhi bino biki. Ndi kwenda kwogera lulimi Lusoga. N'ensi eri kumbona, Abasoga omulundi guno ni bwe tuba twenka nga bwe tutyaime wano ni tusalagho omulundi gutya. Abasoga muli ba mitwe mibalangafu, muli ba mitwe miki? Ekigambo be kiba kigambo ki? Bana Museveni twakobye nti ki? Museveni twamukobye nti ki? Buti lwaki titwogera kusiinia busiinie? Tumutwala akole ki? Ebigambo bwe nabiswisa agho aboogezi abandi tibaidha ekola ki? Kwogera. Aye nze enaku ye nina ey'e Busoga. I would have worked with President Museveni. I had the opportunity. Mbaire n'obusobozi obukola ni Museveni. In fact namumiitingaku nga nkaali mwana muto. Aye wambuza nti pulaani yaife y'Abasoga ki? Nti yambaire ku koni. Koni atabaire Busoga ate onkoba otya nti gw'oliku? Oyo Koni yaagolola nti pulaani ki? Nti anti mwe mwali ni Lakwena. Omusaadha abaire atudoosa buki? Aye buti twasitwike omulundi guti ate ekyayambye ku luno ni ba maama, ni ba baaba, bawalikwa baife boonaboona twajiira omulundi gutya? Abasoga n'Abaganda bwe musituka. Kino ndi kukyogera nga ndi koba imwe Basoga aliiba kuba ninze. Abasoga n'Abaganda bwe tusituka omulundi guti, wallahi billahi tallahi ekintu kiri mu mikono gyaibwe. Bana mungane ebigambo ebisinga twidha kuwongera nga tuwaya, nga tuwaya, nga tuwaya kubanga gavumenti twakoze ki? Ate Katonda abaire akaatuyambye tukaaliija ntebe mu ntebe aye ni wano wetutyaime mukubireku mu ngalo ntebe owundi ali Magere. Baaba webale kutukyaza. Webale kutugana twaidhanga y'oli, ife Abasoga tuja kwiragho mubiri sebo. Tuja kwiragho mubiri kubanga bano abantu bati beteefuteefu paka ng'otyaime entebe mu ntebe. We are not going to allow you contest in another election. When the election you won, you have not been declared winner. Ebyo n'ebigambo ebisembyeyo nti ffe tituli muganda ate kwira asaba kalulu kandi nga tukaali kulwanirira kano ke yawangula. Baaba kano katukalwanirire, tolowooza bindi, tulowooze ku kano konka. We have an opportunity and as Ugandans we can redeem to a better future. Ebigambo ebyo mbyogeire ku lwaimwe benkaali kuwayaaku n'imwe ekiseera kiwanvu, aye ndidhi ebibaluma n'ebinuma ni ku lw'abantu ab'e Busoga. Tijitiri mwogezi wa lunaku ndi kalabaalaba, ka ndete omuntu aja okwogera ebigambo ebisooka. Maria Natabi, idha oyogere ebigambo mu dakiika ibiri dhonka. Omuwala ono mukubireku mu ngalo. Nze mweta muwala aye bankobye nti mwete mukyala. Omukyala ono mwaninaze Maria Natabi mumukubireku mu ngalo. Baaba omukyala ono yaja mu lutabaalo nga tiyesimba ku bwa bakyala, yesimba ku basaadha. Aye ate ye yesimba ife nife twidhiyere kakira yesimba ku basaadha beene. Aye she performed extremely very well era she was cheated out of that election because of her being her, but we are sure that she is one of the brands that you have delivered to this country in the new Uganda that we want. Neyanziza mwaninazi. People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Jinja. Jinja. NUP. Iganga. NUP. Kamuli. NUP. Namayingo. NUP. Namutumba. NUP. Buyende. NUP. Bugiri. NUP. Busoga. NUP. Neyanziza inho olw'omukisa guno mwaninaze. Amaina n'eiroboozi ninze Nattabi Maria Ledokwaska nga nkunga abavubuka okuva mu Eastern Uganda era nga nsinziira Idinda okukunga abavubuka nsinziira Busoga. Baaba ntwala omukisa kuno okukulisa akalulu. Isuuka kalulu. Webale kawangula. Webale kwewayo baaba. Webale kwewayo mu mbeera yonayona. Ebiseera ebisinga nkoba nti baaba ngoli tiwewayo, bangi ku ife twandisigaire inhuma nga tutyaime nga tulowooza nti nga tubirekera Katonda. Aye era nebaza Katonda nti yakuleeta weewaayo, twena twafuna obuvumu, twafuna eisuubi era twewaayo twena twasobola okulwanirira ensi yaife. Era nga ndidhi mu kukozesa akalulu twawangula era nga President omulondo wa Uganda ni Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tweyanziza inho Baba. Era ntwala omukisa guno okubeebaza mwenamwena Abasoga. Lwaki ndi kubakoba mwenamwena Abasoga? Kuba ndidhi nti imwe abali wano muli bakulembeze ba Busoga, era nga imwe niimwe abaja okusalagho okwemerera wale ku frontline nga tulwanirira obuwanguzi buno. Oba ng'oli wano ng'okaali kusalagho ng'opulaningira 2026, Muganda wange akyogeire, salagho leero. Aye ndidhi nti twenatwena abaidye wano twasalagho ira. Tuja kulwanirira obuwanguzi bwaife kuba twabukolerera. Abali kulinda Bbaabba, nenda okubaidusa ensonga ndala yonka, nti Bbaabba yatukoba era yaatwegeresa ekintu kirala, nti obuyinza buli mu bantu. Era nenda okusinziira wano okwidusa buli muntu nti nguli mwidi obuyinza n'amaani ge mulina, mwanditegeire inho ensonga Pulezidenti bwe yakoba nti omusango tuguleese eri abantu. Era naasinziira wano okubasaba tulekere okuvaala ebyangu okubita ku mutwe, twaja twavaala bulanketi. Pulezidenti teyakoba nti tuja kuba ba Chief Justice ba kuvaala bintu oti n'ebyo. Sala omusango. Okola ekyetaagisa. Tidda kwogera bingi. Neeyanziiza inho era nsaba Katonda abankuumire. Nga mwanhina Zaida, Pulezidenti nsaba okutuusa okwetonda okwa Lord Mayor Elect owa Jinja City tasoboire kubaagho wano niife kuba yafunye emergency ya bbaabba we nga mulwaire inho aye ali niife mu mubiri mu mwoyo. Neyanziiza. Era nga na ntuuse obubaka obuva ewa Meeya omulonde ow'ekibuga ky'e Idinda owokubiri. Idinda bwe yafuna City, twafuna City Meeya era nga ni Alton Kasolo aye twafuna ni Meeya kuba baagaita divisions ibiri, baagaita South West ni South East twafuna Southern Division eyaleeta Meeya, Bbaabba Meeya gwe baalonda ni Kibuguudu Muhammad aye baamwibira ku mudumo gwa mundu mu Tally Centre. Baalanga bulange muntu wundi. Baalanga bu ole Returning Officer omuwala yayemera bwemere yakoba nti ono naawangwire aye nga all the results and declaration result forms of all the candidates were reading Kibugudu Badman as the winner. Era n'obwo obuwanguzi bwona tuja kubulwanisa. Eky'omukisa omubi nti mu buwanguzi bwa Badman okubwiba, nawulira duuzi nga Minisita Esther Mbayo akoba nti ab'amadiini tibenigira mu byabufuzi. Ab'ebyobuwangwa Obwakabaka tibenigira mu byabufuzi. Aye eyaibwe eyakulira obululu okwiba obululu e Busoga yali ava mu ofiisi ya buwangwa. Aye nga bwe tukaali tandika ntalo, oyo yeena nasuubizza tuja taagho embeera kuba wale e Busoga waife. Yeena tuja taagho embeera eyo ofiisi agifulume. Kubanga twawangula akalulu ako era koona twidha kalwanirira. Bbaabba ndija twala obwire buno ndete Paasita Muwanguzi aidhe awayeeku niife obudakiika butono inho. Tulina obudakiika butono kuba mwina okutravelinga back. Aye meetings dhino dhija kwongera okuba nga tudhityamisa, tudhityamisa nga dhisobola okwidhaku eka ewaife eyo. Ate Pulezidenti Abasoga atwenze inho. Buli kisooka aba Busoga, buli kisooka aba Busoga. Ndidhi nti era n'ebisinga obungi as we go on further twidha tandika okumulungula nsonga ku nsonga. Me ki ekinaaloba tujaja ntebe mu ntebe. Pastor Muwanguzi. Neyanziza ssebo nainwa w'omukolo guno, ssebo Mister President, nenda sooka kukukulisa kale tikaali kalulu olutalo lwe twalimu kisuuka abasaadha kyamagero okuba nga oli mulamu kwimwe mwenamwena n'ensi yonayona bye yabona. Ssebo Secretary General w'ekibiina kya National Unity Platform ni nainwa w'ekibiina, Madam Vice President, Honourable Member of Parliament, abakolowo mwenamwena, ba District Coordinators ab'e Busoga, abakulembeze mwenamwena ku mitendera egitali gya nsambo ndala abatindiize engendo okuva ku itaka lya Bbaabba Kyabazinga, twenda okubaisuusa olugendo. Ssebo Mister President, ninze Paasita eyasalagho nga ti Paasita wa kiwaani, ti Paasita wa briefcase alina w'asumba okuvaayo n'atoolayo obweni nakoba nti njaaba ku saidi ya bantu. Era mu kulungamizibwa Katonda kwangaita ku tiimu ey'obukulembeze bwa Busoga okufefeeta akalulu kubanga bakoba oti ife e Busoga niiwe Ngobi ate nga mukaire ghange nina Ngobi kitegeeza e Busoga oli koja ghange. Nenda kuloopera ssebo Mister President nti nabona kye ntabonangaku abakaire. Abavubuka, abafumbo n'abatali bafumbo baasituka ku naku dh'omwezi nga 14, baalonda akalulu nga ti bakake nga tibabaguliriire. Baakoba ati benda abandi baali bakwidhi lya Bobi Wine, abakaire ssebo baali bakukulika lya Bolo Wine nga tibaidhi na kulyeta. Kati nze ndi kwenda Bolo Wine e Busoga eyo. Baalonda akalulu mukaire wange ndidhukira nali ntyaime nali mu kalulu ssebo Mister President. Aye nga mukaire wange Nangobi alikoba ati mwaninaze alikola atya buli polling station buli polling station e Kamuli ye nviira Radio Busoga 1 yali eri kulipotinga nga niiwe oli kulembera ate ghangulu. Twairamu okuwulira nga radio bagisazeeku n'abali kulembera pulogulaamu nga babagemye. Mister President, Abasoga baniivu. Abasoga baniivu kubanga bye baayogera ti ni bye babona. Aye ate kye ndidhi ku Basoga ife abaidye wano, basobola otuvuma ati titutegeera, tutyama twasirika, aye bwe tuba tusazeegho ensonga, tusalagho omulundi mulala. Kyova obona ku luno wabona Abasoga bonabona n'eyo ye bakoba ati tiwasinga kuba bakoba mbu wasinga mu disitulikiti munaana dhonka. Batya kuswala. E Buyende, e Kaliro n'e Namutumba wasingayo akalulu ate wangulu. E disitulikiti dha Busoga dhonadhona Mister President wasingayo akalulu. Abasoga babaire batusina, ekyo ekigambo kya Lusoga. Batubuuza ati twizaaku ki? Ssebo Mister President ndi n'omwana ono, ssebo yemereraku. Ku naku dh'omwezi nga 15 baidha bankoba ati mutukobere eky'okola nga bali kulira maziga. N'omukyala owundi wuule ere yabita ku bwakansala mu kyalo etabitangaku opposition, weena yemereraku. Oyo omukyala oyo. Kansala waife ku Nup naidhira maana luwoli eyo mu kyalo eyo. Basebo ni banyabo, idhaku wano nyabo. Basebo ni banyabo lwaki ndi kwogera ebintu ebyo ne abakulembeze b'ekibiina mwena mwena? Mister President, Abasoga baasalagho nga benda baje mu nsi ensuubize gye wayembaku. Abasoga baalonda. Ssebo n'Abasoga abatali ba nup batutuukirira mu kyama nga baatulonda. N'aba nrm bakoba ati baatulonda. Era nenda kukobera nti waliwo omubaka mulala owa Palamenti owa nrm. Abalonzi gwe baidhi nga yakuwa akalulu n'owundi yankakasa nti naghaire Pulezidenti Kyagulanyi akalulu. Obukakafu bwonabwona obuli e Busoga, nup yawangula akalulu mu Uganda yonayona. Ssebo Mister President, tutyaimeku n'abantu abo bonabona babaire n'ensonga dhaibwe dhebenze okwogera lwakuba tidhibaire dha kamera. Era basebo ni banyabo ndabasaba olw'obukulembeze obulungi tutyaime twabona engeri gyetusobola okola. Titwenda ba Namakobo dhino nsonga dhaife dha nup nga tuli teesa ku ngeri gyetwenda okunooniayo ki obuwanguzi bwaife. Titwandyenze bano abana aba olugambo baje n'obukodyo obwo. Aye Mister President, ifwe nga mikwano gyo, ifwe nga nze buti ndi mutabane wo, ndi kusaba n'obukulembeze ssebo Secretary General, Adamu Vice President, nti bwe watutuma omulimo twasobola okuvaayo oku n'omuwala ono. Omuwala ono bamweta Manjeri Kyebakutimba. Mister President, twasobola ovaayo oku ni Meeya ate nga ni team leader waife Mwami Bam Lulenzi mu kibuga ekiiririra ekibuga ekikulu ekya Busoga. Era Mister President, ekibuga ekikulu ekya Busoga twaleeta meeya waakyo. Lwaki tulikoba tutyo? Abasoga abendeza Busoga ebirungi n'abatali mu nup batukuba obwama, baatukoba nti ekibiina kino naire aba propaganda abapuractisinga sectarianism, obusosoze n'ebifaanana oti n'ebyo benda otuvaako enziro, aye ife ekyo ti kye tuli. Abasoga baliisaba osembeze abaana baibwe. Aba asobola okutuuka y'oli ba Manjeeri, ba Mwami Bamulenzi, ba Mwami Kasolo. Bali kukusaba ekibiina kyaife kitandiike oba ni national brand n'okulaga nti kirina okumatizibwa n'okusanuka nti Busoga erina kye yakola mu struggle. Nga bwendidye Abasoga, Mister President baidha kwongera obululu ate nga bakaali kwongera bululu nga bwetukobye, baja situka babande akalulu kaibwe. Ssebo Mister President, ife tuli ba mukwano era bwokuba akaama tukategeera mangu. Tubaire tusaba n'abakulu bano bonabonabona odheeme kutaagho eibanga n'ekibiina wabula mutukobereku ki kye mwandyenze tukole kuba Abasoga bawulize, ti mbu bana? Abasoga bawulize era Abasoga baakwenda mu musaayi. Tukusaba Mister President n'abakulembeze ab'ekibiina Busoga nga bwe mwidhi bwe baagikubira einhuma, mugiwe agenda, mugiwe pulogulaamu, tukonsolidetinge obuwanguzi bwaife bwe bwafuna mu Busoga paka bwe tuli numirwa Uganda ensuubize. Era basaba nti wetuviira wano tube nga twekubyemu akaama ku ngeri gye tuliija okubandamu obuwagizi bwaife okutandiika n'enkyo. Titwenda kwongezaayo. Ssebo Mister President n'abakulembeze mwena mwena, Mwami Waiswa, waliwo omusumba ow'ekitembeete atera okwidha okuwalampa Pulezidenti ow'abantu. Nfuna omukisa katono okwogeraku ng'ab'olugambo bali kumbona. Ndidhi nti abo n'amawulire. Abantu baitibwa ng'enaku dh'omwezi dhe baatugema mu Novemba bangi mu Uganda. Omusumba oyo mwamubonaku ng'ayogera? Abasumba mu Uganda muno ababona abaana baife be bali kuwamba ni dhi drone edhiziraku dhi number plate. Boogera? Balina moral authority eyogera ku motoka? Abasumba mu Twidi titusabira mu kanisa edh'ebiwempe aye nga emotoka dhaife dha beeyi n'amaka ga beeyi. Abasumba balina moral authority eyogera ku muntu yenayena? Ndasaba abakulembeze ab'eidiini mu ighanga lino erya Uganda nti okusirika nga abaana ba Uganda, abantu ba Uganda bali bonaabonezebwa, bali kwitibwa, emisaayi emito giri kwitibwa. Mwasirika, mweyagala, mwalya mwabaadagala, mwaidhanga kubaadagalira ku bali kubonaabona. Katonda adhaabakuba galaama era adhaabakolimira. Era imwe abasumba ababaire bali eyo nga mutya n'abanaidiini mwenamwena, Niimwe ababuulira nga mukoba nti tutakulemberwa kutya, tukulemberwe kwikiriza. Imwe Katonda waimwe timumwesigaku nti asobola okutukuuma? Lwaki Museveni mumufuire Katonda? Mwebale inho, mwebalire irala. People power, our power. Oyo kansala baba akukobye nti akalulu yakatoolere. Oyinza olowooza ti Busoga yena yava Busoga. Baba bano obwire buno buli kulumuka speed, nebuuza nti olukiiko luno nagania ntya? Nsigaiza obudakiika butono ate buli bwendi kulinga eno ndi kubona aboogezi bangi. Kandete General Bigirwa edakiika ndala tekera tetera muweebwa kamwemerere ku bwemerere wano. General Bigirwa, your ideology is very well indoctrinated in all of us. Waayo obugambo butono butono bwonka. Omusaadha ono neyasooka okuwanika ekipande mu Uganda kikoba nti Kyagulanyi for president. Mumukubire ku mungalo. Yakiwanikira Namboole, amala okukiwanika nayenda okumutayiza nti ogira otya ogira otya, aye nga omupiira koze ki gwoire. General Bigirwa tutera okulwana naye, tutera okulwana aye ekikulu kya byona byona Busoga ku mitima gyaife nesooka. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Sebo principal. Ssabawandiisi Bwana Wainwa. Vice President waife okuva mu Western Uganda. Omubaka waife, abakungu mwenamwena mutyaime agho, ba comrades capacities dhaimwe edh'endhawulo, abakulu ab'amawulire, mwebale inho mwebale irala okwidha mu lukiiko luno. Principal ndhikiriza ndhogere nga ntaireku galubindi dhino, amaiso gange tigakaasobola kulwana na musana, tiyagaasi yagasinza amaani, ate engeri ye tukaali kulayira, waire nga tuja kulayira, ndhowooza ndha kuja e Germany bagatereeze bulungi kuba obusobozi bwidha kubaagho. Aye ebintu tuja bireeta wano. Nenda inho okwidhandhabirwa e Kamuli mu Mulago Hospital e Kamuli. Ng'obusobozi buliyo obwidhandhaba bigirwa kitegeeza nti n'omuntu wa buliidho aidha abufuna. Ba comrade ninze General Bigirwa Moses, Secretary for Mobilization owa National Unity Platform Eastern Uganda. Buli lwemba wano nga Vice President waife aziragho, ninze omumyuka we era ndi mu capacity eya Vice President owa Eastern Region owa National Unity Platform. So nsangaire okubaagaana Busoga n'edhimu ku sub-region dhenkolamu omulimo gwa mobilization. Mister President, tija kwogera bigambo bingi inho kubanga ebisinga Omwami Waiswa abyogeire nga akaakola obwa MC. Ndikwenda kukutegeeza butegeeze nti mu 2017 nali wano nga nenda inho okutambulira ku lusegere lwo mu kiseera ekyo, aye wankoba nti Bigirwa ndi kwenda oje ogaziye struggle. Era naagema lwaluseewa yange ere gyoidhi obulungi, naikirira e Busoga eyo twatandika omulimu. Abantu abali wano twatandika nabo abandi baatwegaitaku. Mu kiseera ekyo kyali kizibu okumobilizinga, aye wendhogerera wano eisimu ndala evaamu abantu bano bonabona, ate nga abandi betuleseeyo bali nga babitirivu. One phone call. N'olw'ensonga eyo ndhikiriza nkole omukolo guno, kubanga wawuuna wampa ranka ey'obwa General okusinziira bye mbiseemu. Ssebo napulomotinzeeyo ku balwani banange, era ikiriza nkole omukolo guno ogw'okusomera abakulu bano abatafunye ranka timufaayo, muja kufuna. Nze nga General Bigirwa Moses ntwala omukisa guno okupulomotinga omukulu Bbamu Lulenzi abaire ku ranka ya bwa Brigadier General buti afuuse Major General. Ja okoneku ku mukulu agho era ranka eyo aja agicommissioninga. Webale inho webalire irala. Oyo Major General Bbamu Lulenzi. Ntwala omukisa guno okupromotinga abaire Lieutenant Colonel Manjeri Kibakutika afuuse Brigadier General. Ye omukulu wa commissioning ranka. Andikiriza Akaseera ka kuwa lanka ababadde ku Ndikiriza ntwala omukisa guno Mister President nga Commander in Chief okutegeeza nti ba district coordinators bonabona ab'omu Busoga bonabona bafuuse ba Kano. Buli district coordinator woli wonawona ne bwotasituka Kano omwidhuvu era oikirizibwa okondakitinga emirimo wansi eyo. Ndikiriza Mister President okutegeeza buli muntu ali wano nga wawangula obwa kansala niyo oba bwa muluka mulala guti ofuuse meeja. People power, our power. Major ni senior army officer rank esokerwaku mu magye. So you have senior officers mu troops edaki eda NUP ne people power. Mister President nga maliriza ndikwenda okutegeeza nti waliwo omukyala eyali eyeewa obwa campaign manager mu disitulikiti eya Kamuli era wagiwangula, bamweta Maria, I mean Mariam, Mariamu Mukisa. Eidha ku wano nyabo. Omukyala oyo. Mu kufuuwa ebigambo zeena nali timwagaananga. Afuuwa ebigambo bibitirivu inho era yeena akuziibwa okuva ku bwa private afuuse captain. Wulirire eyo maama. Ssebo Mister President, ndi kwenda okutegeeza nti Kamuli yensibuka. Twali tukubira tuzaana omupiira ng'eno waliyo Salamu Musumba FDC ate NRM Party 2, ng'eno waliyo Right Honorable Speaker Kadaga ni line ya dhaadha yonayona, nga ife tuli wagati agho wetuzaanira. Wabula mu bukodyo n'obuguminkiriza n'obukugu obw'ekika ekya waigulu, Ssebo wawangula disitulikiti y'e Kamuli, wafuna obululu 800,000, baakusalaku busale baakuwa 67. Dhaadha yafuna 306,000, baamwongeza bamuwa 5400 something. Obwo obwo no n'olutalo lwe tuli kujaamu. Olwo n'olutalo lwe tuli kujaamu. Mu dakiika, mu saawa isatu twali tumaze osoloza DR4. Nga evidence tulinayo. Twewuunia akakiiko ak'ebyokulonda gye kaalangirira bye kaasobola okulangirira nga biri contrary ne decision ey'abantu gye baakola ki? Kye baakola. Abalangirirwa ku ranka muleme kwirayo kulya bicepere. Timuli bakulembeze aba buliido, muli ba commanders. Tuli kuja mu lutalo. Kino kambakobe. Muleme kulowooza nti bya muzaano. Tuli kuja mu lutalo mukiidhi bulungi nti Busoga sub-region ni sub-region esinga okuba strategic mu bintu by'okutoola ku gavumenti. Wazira sub-region yindi mu Uganda eri strategic ng'otoire ku central region eri mu kino, eri mu kino, eri mu kire, eri mu kire. Busoga bw'ekoba nti ife Busoga tusazeeku, Mwami Museveni tasobola kusigala ng'akaali president. N'olw'ensonga eyo ndi kwenda okubategeeza abataka abaviire e Busoga, nze nina omulimu okutalaga Eastern region yonayona. Ekyaimwe kiweire, muja funa instruction okuva ewa Commander in Chief. Nze ndi kuja kweyongerayo kwogera na Bateeso, kwogera na Bagisu n'abandi because buvunaanizibwa bwange. Nsaba tuje tulwanirire obuwanguzi bwe twatuukaku. Mister President, nga tukakola emirimo egyo, tukaleeta abalwani abayaaka. Ikiriza nkulaga omukyala ono antyamiire wano, Kyala Sarah, tumwete ow'ekitambaala. Sembera wano. Omukyala ono yali administrator owa NRM mu disitulikiti y'e Buyende. Yeesimbawo yafuna obululu kenda mu disitulikiti y'e Buyende mu kulonda kuno kwe tuvaamu. Olwaleero aikiriza okwegaita ku National Unity Platform era nsaba oje omukulu omubongeku akukomissioninge. Akali senior private, nja kwetegereza emirimu gye gabula ranka gye naakola ki gye tunaamuwa. Mukyala wa maanyi Buyende agiidi era ensonga ajja tutambuliza bulungi. Weetyamire. Ssebo bwana Comrade Waiswa, webale kunsemberera. Nze mba ndowooza nti ompaire benefit of doubt, nkuba ekintu kyange. Nga mmaliriza, Mister President, era kiri kituufu nti tulina omubaka mulala mu Eastern Region. Tulina ababaka babiri. Waliwo omukyala omubaka ow'ebizinga eby'e Ssese. Omukyala oyo bamweta Susan waife. Wano tibamwidi, mu Central tibamwidi. Muganda wange Baamu neyamu identify nga yamundeetera, zeena namwongeraku amafuta agandi, namudeepeninga mu democracy, era wetwogerera wano omubaka wa palamenti ow'e Buvuma, ti Ssese aye Buvuma. So tulina ababaka babiri mu mbeera enfaana oti n'eyo. Nga mmaliriza, abantu abasinga obungi wano beesimbawo, aye olw'okuba nga tibaalangirirwa ku buwanguzi, tikitegeeza nti baali banafu. Baali ba maani inho, aye kye ndi kwenda okutegeeza nti amakanda agasinga aga nrm gabaire Busoga. Agasinga. Wano mu Central Region imwe mukaali kuling mukaali kutestinga ku Museveni in terms of debate wano ebyemwe bya police. Police n'opposition ya wano. Ife mu byalo otuuka ku mukolo wayagaanawo abantu ba nrm munaana nga bali ku lumbe nga bonabona baja gema omuzindaalo ng'owa NUP oliwo mulala. Bonabona nga baja kuwateringa down argument gy'oja okuta ku ki? Ku mulambo ogwo. N'olwensonga eyo woba oli kwogera ku bantu abalwaine ni Museveni abatuufu ni bano abatyaime mu maiso go ssebo. Era ndi kusaba Busoga ogiwe obwire obumala, Busoga ogyongeremu ebirungo, ni region yonka eja okugaita ku Uganda, ni region yonka eja otulangiriza ku bwa Pulezidenti bwa Uganda. Kubanga Buganda ezira kyetukoba, twagiwaire ebyayo, twasooka agiwa kandidate yatuyamba yamutegeera. Ekiiraku Vice President wano eno mu Busoga, emirimu nga gitambula. Era ssebo emirimu tujagikola mu nkola eteziramu nga ne kyetuli kugoba tukiidi bulungi okufa n'obutanagwa, kubanga kino bwe tutakikola olwaleero wala ya Mungu ezira lundi otulikola ki? Otulikikola. N'olwensonga eyo kamaliriza ebigambo byange nga ndi kwebaza ye muviire munamwena, Comrade Saulo webale kwida, Waiswa Twahiri oyo ni meeya omuto oyo yavugania mu Kamuli Municipal Council katono akigeme. Mbaye nerabiire meeya ow'e Bukungu mu disitulikiti y'e Buyende, tulinayo meeya omulonde, meeya ow'e Bukungu ssebo idda wano yanguwaku. Oyo meeya mulonde oyo ssebo tomuzaanira. Jeewo omukulu akubongeku tusobole okuva wano. Meeya asinga obuto mu nsi yona yona, abantu ab'e Bukungu ku showers daleke ekyogero donadona bawaire omukulu oyo akalulu, era ssebo wetambulire engoirayo ni kamera dhikugemye bulungi. Abaviire e Kamuli mwebale kutambula. Sheikh Badiru webale kwidha. Sheikh Badiru oyo yafuna era rank ey'obwa Kano, yegaitibwaku bwegaitibwe bandi n'abandi mwena mwena ba coordinators mwebale kwidha. Ndi kubasaba mwireyo mukole omulimo oguja okubatumibwa. Mwebale inho, mwebale irala. Asemberere Kyabazinga afunguule. People power, our power. General Bigirwa webale inho, webalire irala ebigambo by'otuwaire. Ndowooza bibaire ebigambo birungi. Bana ekituleese wano obona ni bwenkobye nti mutyame musana, Mukama nayamba yemerera bakuboneku. Mukama nayamba oyo wa Jinja West kansala bamwiba, aye tulirwanira ku nsonga titiwetyamire. Mukama nayamba. Bana ensonga etulese wano na lwaki Mukama nayamba oyo omukobye tutyame musana mwagitegeire. Akalulu twakola ki? Tulina kwiza ku second level. Second ki? Second ki? Mugane tujja kutwala time yindi kuba we don't have time. Ndete Bam Lulenzi, coordinator wa Busoga, meya w'ekibuga eky'Eiga. Oidi bwaba president alija Iganga titubuza kijja kuba Iganga. Esimu eba ndala, Bam oliwa? Tindi Iganga nti atuli kwida nga byona byona bijja maiso. Sebo Council Alex West Mufumbiro neyanziiza. Sebo Mister President, our Secretary General, omwogezi waife w'ekibiina, mama waife Deputy President Church East Western, Honorable waife owa Jinja City, abakungu mwena mwena, protocol tugimalayo olw'obwire. Ninze Bam Lulenzi, meeya omulonde w'ekibuga Iganga, abaire nga kansala mu disitulikiti y'e Iganga agho, aye nga ni kaadi ye NRM. Ekyo bigere kyabakobye nti tubaire nga n'obuzibu bw'amaani Mister President mu Busoga, okungerayo nti otwalayo opposition ebaire ye NRM. Era eyo lwewaidye wagira ebitabo ebyafaayo kuba Mwami Museveni abaire mu Busoga nga yetaya bwetaya nga afuna nga 80-80 ako nibamukubye hands down. Mister President nenda okukobera nti Busoga wagiwangwire almost every polling station. Era nzikyana okwebuuza ndeke Mwami Museveni gwe wangiriire abutwaire ga nga tumubye mu Buganda, tumubye Busoga, tawangwire engulu. Since up to now ngebuuza Mwami Museveni yasingawo obulo ogwa kati batusinga. Era so President tukweyama nti nga Busoga we are ready okulwanira obuwanguzi bwaife obwo, oba tutya, oba tutya, oba tutya. Gen Uganda si wano okulamusaaku. Naafukamira. Abantu baidha kwebuuza nti, Meeya afukamira atya? Ssebo Pulezidenti ndidha okukobera nti iwe saawa dhino ntwala nga bbaabba wange. Ife mu Busoga bw'oja okulamusa bbaabba wo ofukamira. Nze nsi ani nga aidhi Baamulolenzi singa ti kya Honourable. Nze ensi entegeire lwakuba iwe coz ndidhukira bulungi inho naja ku international news bangema niiwe Busaabala that day oja kola ekivulu kya Kyarenga bakitopinga twali niiwe in the same van batugema naja viral so singa ti niiwe nze ngezi handed so okufukamira okwo tikwa nti ki but nkuwa ekitiibwa kya maani inho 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 inho. So President nsobola okulopera nti Busoga Mwami Museveni atwavuwaze atuleke buleke bwatyo. Tuma bwa mbooli na bikaado. Saana ebikaado tuzayo bitubitunda. Saana tulya bulya ebikaado na kubifumbisa. Kulya bulye era bwano nze mbe ndidde eno nkoye banange nti aa ebikaado bino ebitufuna ku twale ku president yena niwe olyeku era twasaba mubireete president wano wano mwita nti kikaado bitulese. Banange mwidhe wano bende mbise nabo otwala ebikaado ebyo babibone nti ife Busoga Tibikaafaayo after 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 after. Sebusenzi nkusaba nkulage ttiimu ebaire ekola omulimo gyenzigula akolazeeko ey'okungulu but kankulage ba district coordinators obategeere kuba guno omulimu gw'amaani inho musitukeku musituke. Ono asooka ni Saulo Nsongambi wa Jinja City aye yonayona Jinja abaire agitwala. Ole ni Too Daudi wanika omukono wa Mayuge. Oni Idi Jinja Rural. Emma Mbalasa Luwuka. Kibingo Faizo Kamuli. N'abasigarewo ono meya wamukulegeire abavubuka mu Kamuli. Muzeyi wange yena komanda wa Busoga. Ole ni Isabirye Bugweri. Ole w'abavubuka Iganga ni tiimu ebaire kulo n'Omusoga. Busoga tetuswaziiza era twakikuba wangulu irala. Nga maliza Mister President, nsaba ndhogereku ku bantu Mwami Museveni baali kwita ni baali kuwamba. Mwami Museveni ozira buyinza ku bulamu bwa muntu. Ozira buyinza ku idembe lya muntu. Bino edha nwatulimba mu 86 nti okwidha kulwanirira bantu. Busoga wakaita abantu abawera 20 on 11 ewali eruwuka abaana makumi nga abiri abafa mu Busoga omwo Mister President webaita up to now ezira biri kudda evangayoku nti bano abaana baitibwa era kino nekiiraku wazira mu Busoga abantu bandi bawambiibwa mu Busoga Mwami Museveni wenda tukuweeki mwotuleke oba okuba tukuwa ebikaadi bya Busoga byona tukusombere tukwete wo oje kidabisomba oba onya tukuwe sente imeka tudesondemu tukuwe otuvwire aye ensi nene idi nga akalulu twakuwangula tulekere entebe yaife tube tutambuza Honorable Kyagulanyi ife atugememu fe tukoye n'ebigambo ebyo Mister President ndagwa nti embuga bulungi ino abasoga balese wano ebikaadi ojja kubibona didi wona bimalawo bingi ino didi wona bitawa bidde kuda wano obiboneku tweyaza Mister President. People power. Our power. Basebo ni banyabo mwebale ino mwebalire irala abageire ku yetuli. Ndi kwenda just nga MC zena okutwala special thanks. Saulo yimirira. Saulo nsonga mbi oyo tuyomba ino era tuyombera irala nga tuli kuyomba, but he's a very hard working gentleman. He's a very hard working gentleman. Nali naye muntalo ninja secretary general oyo era abantu tero bakoba nti secretary general oyo antereziza mu nsonga ningi. Saulo webale kulwana era webale kulwanira National Unity Platform. You amazed me and I wanted to give you that opportunity before the president. You are a good fighter. Wetyamire. Okimwa yemerera kuba kubone ku kansala wange Okimwa. Aba Jinja West balina emisangaye tujibawozesa awandi. Ladies and gentlemen, ndikwenda buti kwandula omuwala, omukyala, omukulembeze eyataawa amaanyi, a true manifestation of people power. Bw'oba omuntu yena yena abuuza what people power is, she is the symbol of people power. Little known but very hard working. Little known but enthusiastic. Little known but strategic, focused. She got her seat because of hard work. Abantu abandi we lost genda tukobe nti batwiba. Because we did not work hard. She worked very, very hard. Her footprints, Mr. President, were everywhere in Jinja. In fact, nze bwe natuka mu campaign, nalekera okulambala nga tyerowoozaku aye nga mulowoozaku because her win baali nga abe NRM buti nga bayiya buyiye engeri bajakola ki kumwiba. She did not have a big team. She had a small but strategic team. She made us proud. She made me very proud. Kuba nze ebintu byona byona mu nsi saawa dino NUP first. Kubanga NUP is going to make my family, your family, your home a better place. Trust me. So webale ino, webalire ddala kuwangula kifo ekyo ekibuga mwenzaalibwa nikiba nga tikyaweebwa muntu wa NRM. Ekifo mwensula nikiba nga tikikiikirira muntu wa NRM. Mangi eri, you did us great, we owe you this. Tujja tambula niiwe, batakutiisatiisa, tujja kuba walala. Ndidi nti eriyo ba naysayers, aye entalo twidha kudirwana because you, yo, iwe paati ye ey'okuwangula buti yawe ebisigaire bangemye ndaaba kusobolera. Mwikirize ntwale akaseera kano ndete Honorable Manjeeri Kyebakutiika omutembeeyi Honorable Elect owa Jinja City Woman MP. Kansala Nakato yemerera obubireku abantu oyo mwana naze tyo bwe tulwaine. Idogebe ku kumukulu oyo eibanga lyona lyona nali ne mudiiti kalulu nga kasigala bwa mu box aye nupu bwe yaida. Mr. President, Mr. President oyo mwana naze ne yaningiza ebyobufuzi Nakato yali wa DP nga bamukuba bamusula lwa DP aye bwe yaida nambuleera kulu no wuuyo ali mu kanso. Mwana naze waiswa. Neyanziza ino omukisa gwompaire okwogera ku eri president wange omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ntwala omukisa okweyanza obukulembeze bwa National Unity Platform walala n'omuwandiisi waife ow'ekibiina Louis Rubongoya, omwogezi waife Joel Ssenyonyi n'abakulembeze mwena mwena abali wano. Nze ali mu maiso gaimwe mbaire nja kweyandula nga mangi eri kye bakutiika, aye bava kumpromotinga mu maiso ga president, era ni president yakola emikolo egisembayo nga ninze Brigadier General Mangi eri kye bakutiika omutembeeyi. Ebiseera ebisinga abantu bwe bawulira eriino omutembeeyi tibaidi nti oba mutembeeyi waaki. Amazima gali nti nze ndi mutembeeyi. Ti omutembeeyi atyama mu katale, aye omutembeeyi abaire aleedesa engoye ku street. Ndikwenda kubalaga maani ga National Unity Platform nti baba waife Kyagulanyi Ssentamu bwe yaida yatuwa eisuubi nti niife abantu ba buliido abakola emirimu eginoomebwa, abatunda enaana, abavuga boda, abafumba emere, nti boona basobola okubaaku engeri gye basharinga ku national cake ey'eighanga lyaife. Era ekyo kimenye record nti ng'omukulu Museveni bwe yali atairewo embeera nti abalina ate n'abongezebwaku, nga ife abantu ba buliido yatuleka wansi. Omukulu ono pulezidenti waife omulonde, kuba nze ndidi gwe twalonda, bwe yaida yatuwa eisuubi, yatulaga nti aba boda musobola, abatunda enaana musobola, ab'ebyalaani musobola. Era baba kankukobereku ekiri ebusoga n'eidinda, twaikiriza nti akalulu konakona ak'abantu ba buliido, batembeyi ba boda bonabona bali ku luyi lwo, kubanga olitulwanirira ssebo. Nze Mangeri Kyebakutiika ndi muwala wa Kyabazinga okuva e Busoga, era Woman MP omulondo ow'ekibuga Idinda. Olw'ekibiina kya National Unity Platform kyali kitwalibwa nti nayalala ekibuga Idinda tikivugibwangaku Woman MP wa opposition, era nga ole wafuna kaadi ye NRM tanoonya kalulu ID nti buli kimu kikoze kitya kiweire. Aye olw'amaani g'ekibiina kyaife kya National Unity Platform eyo likodi twagimena buti opposition. Era nga tuviire mu National Unity Platform yasobola okuba Woman MP ow'ekibuga ekyo. Era kyensobola okukoba nti Baba ife nga Abasoga watuwa eisuubi era ndija kuloopera ndidi nti niwe Pulezidenti waife omulonde. Baba omwami Museveni yagongobaza obwakyabazinga bwaife, yatumalamu ensa yatuduuluusa, era nga ife abawala ab'e Busoga nife abakasinze kukola bwawusigalo mu Kampala muno monamona n'e Dubai n'e Buwalabu yonayona. Kyanaku inho ng'ate abazaire baife bakoze ekisoboka okuba nga batusomesa. Nze niini gwe muli kubona mbaire mutembeeyi aye nga ndi na maasita diguli ku mutwe. Aye olw'obusosoze ni mu nkola ey'eby'emirimo, olw'okuba oli n'olulimi lw'otoogera nga bakuleka agho tibenda kukuiraku. Era otuwaire eisuubi nti oja kuba nga osobola okuba nga ogabania buli region efune kyenkani. Ekyo kye tuliisaba Bbaabba. Omwami Museveni tiyakoma agho, yeingirira n'ebyenfuna byaife. Yatukoba ati buli omu akola omulimu gwe, yeena aja akola ogugwe. Twetanira okulima ekikaadho. Aye ekikaadho kyafuuka ekikaadho. Saawa eno twadhifuula nku, tukamamu mubisi n'ebintu eby'endhawulo. Twaviiramu agho na kwokyeza matafaali. Ife nga Busoga twasigala agho tukagongobaire. Bbaabba ndisaba entebe eno gy'oja okutandiika ng'omaze okulayira nti otandikire ku nsonga edho Bbaabba. Pulezidenti wange Robert Kyagulanyi omulonde era ntwala omukisa okusaba Bbaabba nti ife Busoga Omwami Museveni Kaguta tatwikizanga byaife ate nga feena tulina eby'obugaiga ebyaife. Ni Madhvani ewaife eitaka inene aye alimira ku bwereere. Nali ku tiivi naabona nga mu Buganda n'emotoka eyali eya Kabaka mwe yali atambulira baagibaikiza. Aye ife Museveni tatwikizangaku waire kirala. Baba ndisaba ng'otandiise ofuga otwikize ebyaife. Pulezidenti wange omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu, ndi kusaba ng'otandiise okulamula ife Abasoga. Ife Abasoga kubanga omukulembeze yali waliwo ghalala we yakyogerera nti okufuga Abasoga era nsonga nhangu inho. Aye ekyabaire e Busoga twakuwaire akalulu nga kabitirivu inho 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 nga tikabalika era akalulu waaba nga okawangwire. Aye olw'okuba nti eriyo abantu abataakuzibwa nga bagema ni mu iva lye batabawaire, era batyo baakunuukiriza omukono, baataamu omukono baiba eiva lye batabawaire, aye eryo eiva lija kuba lyokya. Kubanga amazima gali nti tibaja kulimira. Bbaabba oli n'akemba ko ke wayemba aka. Akatwizaamu eisuubi era ndisaba nti tusituke tutambule okutandika n'olunaku olwaleero. Wakoba nti omutima gummenyese naye nga kyemanyi munyonyi nawe gukumenyese. Abantu eyo gyempitira bayongobedde basuubiza Funayo obwenkanya nze gamba tosigala wansi ensi wekusuula situkawo mangu otambule ensi teri kyangu lugendo luwanvu situka tugende mu maaso situka tutambule embeera emalamu amaanyi naye tokowa tugende situka tutambule lugendo luwanvu wetulemerako tutuuka Situka tutambule, embeera emalamu amaanyi naye tokowa tugende. Situka tutambule, olugendo luwanvu. Eh, something like that. Baba ife Abasoga tuliwo. Era tujatambula niiwe mu mbeera yona yona, era ife tuteeze step gyotuwa. Abalema situka tutambule, embeera emalamu amaanyi naye topowa tugende. Situka tutambule, lugendo luwanvu wetulemerako tutuuka. Situka tutambule. Oba tosobola kudduka wakiringa otambula, oba tosobola kutambula wakiringa weewalula, naye kyonna kyekiri sigala ng'omuvinga. Tewali mirembe gye bagenda kwetera waka ku source yo. Oba toli mumativu osaana okangule ku voice yo, sigala ku course yo, naye manya right yo. Tonabakolera Uganda gwe zimba ggwanga lyo, wadde nga boss wo teyali wa choice yo, wezanya part yo webali mu ggwanga lyo. Mulikuwulira amala yakoba nti neba bumunga bwaku engo obugitwala tekola ki? So tulina ki? Era ndibasa basoga banange tuba tuyizeeyo eidinda notalo lukalikola ki? Ndibasaba okuva buti tutandikirewo na buwanguzi bwaife. Baba olw'obwire nga nankwandulira abantu baife okuva eidinda. Bwana Saulo Nsonga mbu isitukaku, oyo coordinator waife akoze omulimu munene ino mu kibuga Eidinda okuba nga ekibiina kyaife kiri waigulu ino. Nga nankwandulire omukulu Waiswa, ono baba muzira ino era abaire akola omulimu munene okuba nga tutwala struggle eno mu maiso. Omukulu General Bigirwa Moses, baba tukweyanza omulimu gwokoze ebusoga. Oyo yantoola mu katale yankobayo ki sooka oleka akatale tusooke tutwale ensi yaife mu maiso, nabiwumuza. Omukulu Pastor Andrew Muwanguzi, baba tukwebaza olwa struggle. Tweyanza ba mu mulenzi Maria Nattabi, bakansala baife mwidinda muwanikeku emikono tubabone mwena mwena. Baba idinda twagikuba twagiwangulira waigulu ino, waire waliwo ebitundu ebindi abantu nga basobola okwerangirira bo beene batwala obuwanguzi bwaife. Neyanziza ino okumpuliriza. Iseife Kyabazinga Gabula Nadiope owokuna afunvuwe ebyanda n'ebyanda ebe bulungi. Bana mumukubireko mu ngalo. Ntandise n'okufuna ekirowoozo tuyinza okufuna MP asobola okwemba. Mpulira eddoboozi. Honorable. Eddoboozi nsobola okuba nkemba. Era nguli obaire okaali nga nandikutwale mu karaoke. It was such a voice, it was such a voice. Bana obwire buli tukiririra. Abasinga abandi timwandwira eriyo chairman LC3 ava e Nakigo. Beetawo batya? Eyemerera otyo. Kubako kumubala nti people power bawulire. Mr. President oyo yawanguza bakansala be tajja kufuna buzibu kola gavumenti, alijja kwerondera mu mwabo bonabona ali munaana dayengera bwengere emifundero ebyo ezira dayero naye wetyamire baba webale kukazana mulimu ogwo awazira bwire ku kintu kindi kyona dyadyadyakula baba. Kasada akampi ako bana kakola obuzibu saidi eyo webale ino webalire irala baba ngana obwire mama ova maze wekulula tijakuwa muzindaalo kasita wekulwire. Edda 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 bababa ni bamama mungane olw'obwire n'okuba nga tuli kwenda obubaka buno butambule bategere nti abasoga tuli era twayogere twakyaire embuga ate ninfa abangi bati abasoose okuva ewala abaidde okukyalira pulezidenti ng'akaali kulayira. Ebigambo byange ebikulu eri ebusoga ni bino ezira ajja kuyamba busoga, ezira ajja kutuyamba nga generation. Niwe munasomesa abaana muli kusomesa bule, niwe munakola mutya mulikola bule. Tukole ekintu kitya? Nze ali kwogera ye muli ndi looya. Obwegerese mu famire nina example nungi inho ewaife bonabona abaana muzeeyi yalwana yasomesa ezira alina mulimu gwa gavumenti. Tirowooza nti imwe munaafuna emirimu gyaki n'abaana be muzaire kino ndibakakasa tibajja kufuna mirimu gyaki. Aye tibakoma ku ekyo kyakubaima mirimu gya gavumenti ni bye musobola okola byona bali kubyeiriza. Saleh yaidha dhuuzi mu 86 agaba atya eitaka yagaba ekyalo e Busoga nga yaidha 86 kitegeeza nti bwe tunaabongera obwire niwe mutyaime wona baidha akola ki? Ndi kubasaba bino titwidye era imwe abatambwire timutambuliire busa. Titwidye kuwayamu buwaye kwirayo nti bana twamubona yazimba kalina nderu obita eno. Twidye wano okuba abalwani abasoose okwikirizigania ate nimwe leero mukyogeire tidi lwaki kiviire Busoga nakemba honalebo nakembe nti tukole ki bana tujja kusituka tutambule. Firimbi bwebanga emaze okukoba nti tayimu neeno ewumuza nakyemalira tutazikiza bwe guba mulambo gubuuke aye ng'oli kusonga muki bwe guba mulambo gubuuke aye ng'oli kusonga muki bwaba basibye maama wo muleke mwikomera aye we ng'oli kusonga muki wallahi bilahi tallahi bananga tugemeire walala nakyemalira ajja kutuwulira ate ajja kutuwulira atya tuli kwenda eno e Kampala bwe baba nga basazeewo nga ife Busoga bwe mumaze okusalawo ere ku buliigi e Kampala bawulire nti okugemeera e Busoga tobuuza Kyagulanyi amaze okulangira ni pulezidenti waayo bali mutoola Busoga bamuleeta e Kampala aye ffe tujye tuyiwewo muki tujye tuyiwewo muki nja kubaweereza obubaka mu Lusoga kasita mububona nti pa imwe mutegeere nti tayimu neeyo.